Emangnya saya butuh jasa? Bukan itu, sekarang urus lah. Ini pakai, nggak pakai surat ini ya. Bukan ada pemutihan. Iya, Pak. Kendaraan pemutihan. Itu kendaraan bermotor yang ada pemutihan. Bayar pajak. Maksudnya? Ya. Mobilnya hitam dicat putih gitu. Jangan mana? Kamu beli apa aja tadi? Kembaliannya mana? Kok ngerem? Lu kalau datang lihat muka orang apa sih lu? Oi, Enggak bisa jalan ini. Tuh, ada apaan nih? Nggak bisa jalan bagaimana sih? Kagak direm itu tapi berat. Tuh. Hah? Tuh. Banyak pikiran nih sepeda. Udah biarin dah. Ah. Udah parkir sana biar jauhan ah. Ntar gara-gara ini sepeda banyak laler lagi di sini. Ah. Repot amat gue heran. Di sini kan bisa, situ kan bisa. Mau di sini juga tempat gue lagi kerja gue heran lu ah. Naik kayak dateng aja lu, naik tensi gue deh. Jangan di situ. Ini kan bisa tuh. Tuh, masih mau di situ juga. Ah. Gimana sih? Lu sekali-sekali gitu kalau dateng enakin, bawa rezeki. Temen ngopi. Buat mantek. Hmm? Buat mantek. Kuntilanak. Kuntilanak, kuntilanak datang tuh tempat gue tuh. Datang, tebang tuh. Set, dipaku. Sekarang dirawat kuntilanak. Jadi pas dokter meriksa ternyata pakunya karatan. Jadi dia kena Titanic. Wah, kok senderannya nggak ada? Ini ada, lu kurang mundur. Begitu aja bisa jadi beklai. Ini lu apaan sih kebutuhan lu kesini, mau ada keperluan apa sih gue tanya? Gue mau ngasih job melo. Job? Begitu dong, sekali-sekali dong bawa rezeki. Jangan megelin, kok datang megelin, datang megelin. Jadi ada orang minta bikinin sop buntut. Berbentuk ondel-ondel. Baru gua. Hei, mau balik kemana? Ih, lo nggak mau, lo nggak mau. Lo mau, gue belum bilang nggak mau. Kan banyak orang lain lagi selain lo yang udah sama gua aja. Kerajinan kaki kayak gini. Kalau tangan, kerajinan tangan, kerajinan tangan, tangan, tangan. Nih yang gua omongin nih, sop buntut. Ah, pikiran lo mana-mana. Sop buntut ondel-ondel. Iya. Sop buntut berbentuk ondel-ondel. Nah nanti kalau kamu... Penir! Sop... Ah! Kok penir? Lo percaya nggak? Gua perasaan kalau ngobrol sama lo, lama-lama umur gue tambah muda. Lo atur otak gue, lo puter otak gue. Yang berisik. Dia minta... Sop penir, sop buntut. Gue udah mesti... Gue... Udah deh, gue... Hei. Ya lu kalau diajak ngomong nggak mau serius. Capek gue. Ya udah gue serius. Dia minta sekitar 300. 300 ondel-ondel. Emaknya apa sama anaknya? 600 dong. Gue mesen 300. Gue mesen ondel-ondel bukan batu bacan. Mesen 300. Ya. Yeah. Ondel. Ondel-ondel. Nah kalau lo bilang ondel-ondel jadi 600. Ini namanya di mana aja nih emang ondel-ondel. Dua. Nih kenapa disebut ondel-ondel? Karena dia selalu berdua. Sebenarnya namanya satu, ondel-ondel. Ondel, ini ondel nih. Karena selalu jalan berdua. Ondel-ondel. Paham nggak? Oke, sekarang gini aja. Lo setuju? Setuju. 300? Setuju, gue bikinin. Yang model gini kan? Iya, pokoknya sepasang tuh. Iya, gue bikinin. Gue minta DP sekarang. Hah? Lo kan bawa pesenan ke gue. Lo mesen ke gue. Mustinya, ya, di mana-mana yang ngasih DP ke gue lo. Ngapain lo minta DP sama gue? Lo mau bangkrutin gue? Yang mesen bukan gue. Ya orang. Ya orang, masa ondel-ondel mesen sendiri? Yang mesen orang. Nah terus? Gue ini penghubung. Kan lu dapat kerjaan, nanti lu bakalan dibayar sama si orang yang mesen. Lu ngasih DP ke gue, lu kan disuruh sama tuh orang. Lu yang ngasih DP ke gue. Lu sekolah ekonomi nggak? Tahan napas, tarik. Tarik-tarik aja lu. Aduh. Tarik. Udah pembukaan 4. Oh ini anak ondel-ondel. Ondel-ondel nih. Gua ketiban nih. Ketiban-ketiban pala lu empuk. Kalau pala gue empuk, anak gue udah nidurin pala gue. Udah tahu nih berat, pakai didorong lagi. Dorong dari mana? Lu kalau nggak bisa pakai ondel-ondel jangan main pakai-pakai aja, bandai gua hancur nih. Ah, gua. Kemarin gua bangun rumah, Pi, bangun rumah orang, Gua nggak- dibantu sama dia sampai 4 tahun baru kelar. Wah, lu kalau ngomong lu. Lu berat nih. Hah? Coba ajarin lu bisa nggak? Gini aja nggak bisa lu. Pegangin. Mbak dia biar tahu rasa dia. Lu mau ngapain? Tadi lu suruh pegangin. Ini ondel-ondelnya. Hah? Ondel-ondel ngapain gua yang lu tegrep? Emang Sopi? Ayo angkat. Nggak ada. Nyolok nih. Wah, meleset nih. Buka peci. Hah? Woi, tar dulu. Nih, kalau udah umpamanya musik nih, hey, nih dengerin nih, ya. Nih. Caranya gimana? Tuh. Tuh. Tuh, gitu. Musik, musik. Op, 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 op. Lane gua lo mau turunin. Mundur, Bang. Mundur pakai mata. Bang, mau nih, Kok? yang manis. Dari tadi. Yang lu mau ambil apaannya? Kue. Hah? Kue. Kue-kue jauhan. Kue-kue tangan lu mau nyerempet. Ini kan ngambil bisa begini tuh. Tuh bisa. Ngapa begini kue? Apaan? Nardi kemana anak kita? Ntar juga dia balik. Apa sih? Apa? Kenapa? Sibuk banget. Iya. Sama Nardi. Lu kan bisa dari sini. Enggak, gue mau ngasih tahu lo. Bukan. Nah, iya lo. Kan kuping gue bukan ini doang, ini kuping gue juga. Bilang aja dari sini. Sibuk banget, sumpah. Ini kan gue di sini nih, tuh. Bilang ini dari sini. Lu ngapain dari sini? Kan dari sini bisa. Dia kangen sama anaknya gitu. Ngapain jadi dari sini? Emang aja ada yang lemes rempet. Hah? Emang lu udah berapa lama gak ketemu dia? Hah? Oh, Narji anaknya tuh. Narji. Turunan siapa? Gua. Ah, bikinnya kayak gini. Lebih mirip orang ya. Apaan ini? Maksudnya ondel-ondel? Emang anak gue bikin yang kayak gini. Oh ini kok anak gue. Ganti peran dong, ganti peran. Nama anak, anak, Anak kayak Dracula. Nih anak kalau 3 kali dia pulang aja tengkok emaknya doang. Mami. Lanjut dong, saya bisa jadi anak nggak? Hah? Nggak, saya kayaknya nggak pernah dapet peran-peran. Nggak. Kalau jadi anak repot. Narji. Aku kerja di Bali, Mami. Anaknya masuk grup band, Bu? Grup band enggak. Itu kangen. Kangen, Bu. Yang nyanyi. Kamu? Kamu di mana? Kamu di mana? Ah. Aku kemana? Nah, nggak begitu lagunya. Wo. Ben, ya. Iya, nih yang gini. Nangis. Bukan nangis, benahin rambutnya. Oh, pegawai salon. Pegawai salon, rambutnya panjang ke depan dipindahin. Udah ke lain RT. Beh. Beh. Ah. Udah soak kamu. Beh. Apa kabar, Beh? Baik. Beh. Gimana? Lu kalau cari dandanan yang ngepas ngape? Nggak ngepas gimana, Be? Di balik Tadi pakai kacamata hitam lu jadi kayak capung kober. Ini udah keren banget, Bi. Hah? Iya. Emas saya, itu emas saya. Kenapa, Bi? Kenapa, Be? Balik ah. Mau kemana? Ini air gue siapa yang naruhin ginian? Ini nih. Hei. Ini air gue siapa yang naruhin ginian tuh? Dari Bali. Aduh. Kenapa, Be? Aduh, kaki gue. Sakit, Be? Ini sakit, Be? Kenapa, Be? Aduh, Kenapa, kenapa? Kaki gue ketiban sepeda. Iya, mana yang ini yang sakit? Iya, udah. Bangun, bangun. Jangan ngelawak lu, mau pamit. Pamit. Anak lu ngasih oleh-oleh, makasih banyak. Belum ada yang kasih. Enggak semuanya. Satu-satu. Belum ada yang dikasih loh. Tuh. Oh, dia ngasih. Ya. Enggak, ini mau megang gini. Ini gini toh. Tuh. Mau gini. Hei. Iya lo kalau mau begitu, kalau dia mau begitu lo biasa aja gini. Ngapa jadi jauh banget? Lu ulas, lu kemana lo? Tolong. Satu-satu ini bukan semuanya. Lagi. Borok sikutan lo. Bilang aja kalau nggak. Hei. Stang. Oh. Ini stang. Woi. Woi, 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 nih. Nih stangnya nih tuh. Iseng tuh dari lo kecil tuh. Itu sifat lo. Apaan setang di depan lo lihat belakangnya? Ah, lo, gue lo kata iseng. Jangan pulang dulu, nih oleh-oleh dari Bali. Eh, Tuh, sini. dari Bali tuh. Eh, Lu nggak ketahuan depan belakangnya. Nih depannya yang ada terasnya. Nih, Tuh, ambil buat lo. oleh-oleh dari Bali. Hah? Telur. Nggak tahu telur ontak kali segitu gedenya. Masa lo nggak tahu itu? Nih. Ya! Hei, hei. Belum lu standar lu lepas. Ini buat siapa nih? Buat gue ya. Nah itu buat lo. Lu kalau udah dapat udah masuk. Udah masukin situ tinggal bawa pulang. Ngapain lu pakai deketin gini? Nggak kali ada lagi. Nggak ada lagi cuma satu. Mau dikasih lagi kali kan? Nggak. Hei, hei, Eh, Tuh. Orang ada rasanya. nih. Wah dua dong. Nggak, milih yang mana nih? Ini apa ini? Tuh. Ah, pilih yang mana? Pilih yang mana? Ini pilih yang mana? Ah, gue sih maunya. Lah itu, Ya itu buah. itu buah. Masuk ini kagak bener nyeplos. Oh, ini pale gue lo longok. Apaan sih? Tuh, masuk situ. Lah, tadi udah dikasih atu. Tadi nyeplos. Nih. Paling lo. Anak lo tuh ngasih mie gue pertama satu. Oh lihat lo dengerin. Terus gue mau pulang, dipanggil lagi dikasih lagi, harusnya dua. Yang ini juga. Yang ini. Waktu lo mau masukin nyeplos. Banyak omong lo, udah bilang aja lo pelit. Banyak urusan gue. Percuma kita main dari dulu dari kecil. Apa? Sifat lo nggak berubah-ubah. Pici aja merah. Gesper hijau. Lo orang udah kue talang. Balik ah. Iya. Yang mana? Balik. Makan mulu dari tadi. Babe lu mana? Be, Ah, nih nanti mah sayang sama Babe. Nih yang paling mahal, beli di Bali. Dari tadi 1 jam muter aja nggak balik-balik lo orang. Nggak kan mau balik nih. Jadi dia manggil lagi katanya mau ngasih oleh-oleh tapi nihil. Lah itu dikasih. Iya ini kan udah. Tadi yang aneh aja dua diambil bapak Atu. Terus dia mau ngasih lagi tuh. Lo malah godain gue ngasih Pelit lu. baju. Kasih dua dong itu. Cuma kita omongin juga itu di sifat orang. enggak Bing. Udah biarin deh kayak gitu deh. Udah dapet kan tadi satu. Nah orang sarap udah dapat satu. Ini Babe nih Narji beliin, paling mahal dari Bali. Gua nih. Wah, iya. Lalu gue Wah cakep nih kayaknya. nih. Wah. Oh. Oleh khas Bali cocok nih buat lu. Nah, ini wo, ini aneh wo. Iya, pakai pi. Aduh, ada cowok-cowok lagi. Biasanya kalau aku pulang belanja pasti digoda-godain. Ada api nggak, Meng? Misi. Jiji. Emang bininya Raffi Ahmad? Bini lagi Gigi. Iya. Iya. Iya kan di bahasa Inggris begitu. Ya elah baru masuk nih, men. Tadi dulu apa? Kalau bahasa Inggris G jadi J. G, dibaca G. teknologi. Teknologi. Pada tulisan teknologi. Teknologi. Kalau Belanda, Jerman, Jerman. jadi H. Teknologi. Oh. Tuh, kalau belajar bahasa. Gue emang dari dulu nggak sekolah, tapi tidur gue di kamus. Di kamus. Kamus yang dari singkong, yang dari di Timus. Kamu baru kelihatan, kamu lama di Bali. Emang siapa ya? Saya nggak kenal ya. Ih, Di sore deh. aku yang pernah kamu nyatain cinta ke aku. Ih, Kenapa? Kenapa dia lupa? Kenapa? Karena belum minum obat batuk. Eh, kamu di Bali bener? Iya, gue baru balik dulu. Oh, udah kerja sekarang. Oh lama gue di Bali kerja. Oh, biasa Eh lu juga? nggak ada yang mau terima kamu kerja. Ih, gue nggak jadi di perusahaan. Eh, Mbak, lu siapa mau kemana? Ih, jorok. Eh, bener lu lama di Bali, udah kerja apaan sekarang? Gue itu jadi pemandu wisata di sana. Jadi teman-teman gue tuh bule, tamu-tamu. Eh, dia orang, lo kira capung jarum. Ini masalahnya tuh cewek-cewek itu saking deketnya sama gue, akrab-akrab, Witing Tresno jalanan soko kulino. Oh, lu sampai kenalan sama cewek, sampai ada yang suka. Bukan suka lagi dia ngajak nikah gue. Gestrek otak itu cewek. Lu sekarang kerja di Bali? Ah. Gue mau dong kerja sama lu. Ada yang kerjaan di Bali cocok sama lo. Yang nangkep. Lo ngasih kerjaan dia bikin lo nggak kerja. Kok gitu sih? Kerjanya gampang. Maksud lo apa? Lo minta kerjaan di Bali biar apa? Lo nggak betah di sini? Kan. Di Bali aja biar bisa deket sama turis-turis. Itu di sebelah rumah gua ada turis, mau tukang risol. Suruh ke pasar. Siapa sih? Malah kamu ngobrol sama tukang ojek ini gimana nih? Hah? Tukang ojek? Sembarang tukang ojek. Saya penumpangnya, nih ojeknya. Teman mana? Aku dulu. Kalau udah punya teman gitu terus lupa sama tugas. Woi, woi. Ada orang, woi. Ada orang main muter-muter aja. Bapak kayak singkong ada sumbunya. Kamu kan tak suruh ke pasar belikan. Kamu sama ini nggak cocok. Coba berdiri sini. Nah. Bisa tolong ngurusin STNK-nya nggak nih? Emangnya saya butuh jasa? Bukan itu. Sekarang urus lah. Ini pakai, nggak pakai surat ini ya. Bukan ada pemutihan. Iya, Pak. Kendaraan pemutihan. Itu kendaraan bermotor yang ada pemutihan. Bayar pajak. Maksudnya? Ya. Mobilnya hitam, dicat putih gitu. Jangan lah mana? Ayo, kamu beli apa aja tadi? Kembaliannya mana? Kembaliannya nggak ada, Pak. Loh. Dibuat beli lipstick, Pak. Nih saya udah beli kok bawang hijau. Bawang merah. Pak, ini jadi yang kerja di rumah. Awas, awas, Kenapa sih? Api Asian Games. Pak. Kenapa? Kamu mau Tadi yang kerja di rumah Bapak? Iya, pembantu saya ini. Ini pembantunya Bapak? Iya. Wah, kacau Pak, ngejelek-jelekin katanya Pak. Katanya Bapak suka ngintip. Apa? Itu sendok. Enggak. Bisikan dong. Jadi? Udah beliin buah titipan Bapak tadi kok. Ini rambutan. Mana-mana? Ini rambutannya yang bagus nggak? Kan Bapak. Coba aja, ini rambutannya. Mana? Iya bagus kok Pak, manis. Rambutan mana? Bapak nanya rambutan. Bapak nih. Jangan begitu dong, ntar kalau gue juga gimana? Berdua keluar dulu deh, kayak urusannya. Udah, nanti apain kok main-main di sini? Ini pembantu saya. Nanti diselesaikan di rumah sama saya. Tuh, makan ya Pak, manis. Makan ini, dagingnya udah. Tadinya ada Pak rambutannya, cuma rontok kayak samponya jelek deh. Oke. Ini kayaknya orang kaya nih. Kerja Jelas dong. Bapak kerjaannya apa? Nyewain tenda, Wah, pesta. kesalahan. kebetulan. Hah? Kalau Enggak kan lu ada perlu. Lu kan mau merit. Lu kalau ngomong susah diatur lu. Yang salah ngomong itu kamu ngomong kesalahan mestinya kalau memang kamu nyari. Maaf, wah, Pak, ya. Kebetulan. Bapak jangan ikut campur, ini urusan saya. Maksudnya dia ini tidak beda dengan ayahnya si Ropi'i. Selalu kalau saya ajak ngobrol selalu tidak pernah benar, Pak. Gak nyambung. Nah itu, Bapak paham tuh. Nyalain dong lodongnya. Gak. Ini contohnya. Jadi kebenaran nih Pak. Bapak jadi nyewain alat pesta Pak. Iya terkenal mah. Tahu nama saya tuh di mana-mana di koran, di TV. Di pohon, Pak ya, di pohon. Yang mau jadi mantan siapa? Saya. Pas banget. Saya mau kawin nih, calon istri saya bule. Punya duit, Ya. tinggal model apa? Bapak punya contohnya nggak? Banyak. Nah itu kan. Ini ada, saya juga ada contoh. Tapi kalau kamu kepingin puas, kamu nanti malam jam 1 kamu datang ke rumahku. Kok malam banget sih jam 1? Oh iya, itu kalau kena sinar apa lampu itu contoh-contohnya itu lebih bagus. Ini sifatnya ada juga. Bapak kalau ngomong lama kayak dalang ya Pak. Langsung aja Pak. Kalau ini kalibernya kaliber perkawinan internasional. Yang ini. Mau dilihat boleh? Boleh. Silakan. Meng, dapat juga model tenda Meng. Nah, ini contoh. Soalnya bantuin gue Meng. Oh ya udah. Atas bawahnya yang mana? Nah, gini. Gini. Nanti ini. Tuh. Mbak sana dulu, buka dulu. Nah, ini gini. Nah, ntar baru balikin Pak. Bukain dulu deh. Kalau emang kalau contoh kan mesti dikasih tahu, biar lengkap, biar jelas, biar orang tahu Pak. Kok polos Pak? Jadi nggak salah. Jatuh kan tulisannya? Hah? Tulisannya? Wah, Pak, bisa kita kerjain nih kalau polos. Apanya? Ya kalau polos. Polos yang apa? Ya kalau orang polos dikerjain. Ini kebalik. Sana, balik sana, balik sana. Nah, Angka ya. Nah, ini bagus nih buat lu kawinan nih. Mau ngejajah lagi. Hey, how are you? Hi. So I'm here looking for my boyfriend. Can you please help? Apa lu mau bilang dia ngajakin lagi? I'm here with my luggage. I can't Itu apa-apa really far. You need to help me, please. She doesn't understand me. Waiting room. Hah? Hey! Gue juga nggak bodoh-bodoh amat. Waiting room. So, Maksudnya suruh tunggu bentar. Iya. sir, Tunggu, excuse me. Aja, wait. I'm looking for my boyfriend. Like I lost the paper, I lost the phone number, and the address. I just remember the Galan residence. Please. Untung ada lu. Untung bawa kamus lu. Coba tadi dia ngomong apa tuh? Lu jawab dulu. Bill Collins kalau nggak salah. Bill Collins. Soalnya dia menyebut kata looking for. Looking for. Looking for my heart. Sir, it's not a song, it's my boyfriend. He's like, you know, maybe I can describe him. He's like, he's very... Cripe. Buat tanda. You know? Buat sebentar. Gua kira mau gantungan buat apa? Buat tanda air. Ada lidi. Orang kan biasa pakai lidi, pakai gantungan. Listen, maybe I can help you to look. I can help you to find the words. You want? Oke. Okay, give me the book. Room for you and me.